Adani hudu pele jo, indi hure hure pele jo. Jodani pele jo, kena jodi indi pele jo, tar jodani. Jodani idu pele. Ami ekkene Mizoramottun ar Tripurattun bhikkhu sramon aro upasok upasika milinei Tothagoto Samma Sambuddho jiyot nahi Mohaporinirban lab gocche, sei jaganot lunginei ami Tothagoto Buddhore sroddha gurinei sibor uri dibongoi, sibor dan guribongoi. Ek somare milinei ekkene mui degangor, tara ekkene sroddha gurinei siborani madat gurinei jadon. Mui video banenei degangor. Ibe olode Kushinagaror Mohaporinirban je jaganot prapto oye Bhogoban Buddho, se Kushinagarot enei dole gurinei mui degebar chesta gorongor. Aja gorong bekkunottun gom lagibo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ami ekkene jer, ami ekkene jer, ekkene dol guri dega jar ama manuchchune. Iyot Mohaporinirban lab gocche Kushinagar. Kushinagarot Tothagoto Samma Sambuddho, se jaganot ami ekkene jer. Bekkune ekkene milinei Buddhore ekkene jer. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussanāṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ yāva nibbānaṃ taṃ saraṇaṃ gacchāmi. Esa buddho atītassa, esa buddho anāgata. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Tena saccappaccayena hotu me jayamaṅgalaṃ. Incoming voice call from Lenge Hiyong Tagar on SIM SIM 1 Jio. Buddho yo khalito doso, buddho khamatu taṃ. Ama manuchun ekkene goda sero hittedi pakkadon. Sroddha gurinei Ekkene sero hittedi tara pakka don. Bhogoban Buddho je jaganot Mahaparinirban lab gocche, se jaganot sroddha chitto loi upasok upasikagun aro Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhoi ami ek somare milinei Buddho je jaganot Mahaparinirban oye, se jaganot sroddha bekkune ekottrito onei. Incoming voice call from Lenge Hiyong Tagar on SIM SIM 1G. Tijjasaraṇaṃ sampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ. Sroddheyo Bor Bhante loge ami ecche ek somare kine tara. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho. Tijjasaraṇaṃ sampanno. Hoda. Puriber, eh? Ekkene upasika un etton, mui degongor. Video degongor. Sroddha gurinei ami nanan jagan egot ban oye te jaganot luminei ami sroddha gurinei sibor hininei Buddhore uri dibong. Ekkene tara sero hittedi bongadon. Ekkene jadon. Aro ek round, ek round aro. Toma iyegan oyede nahi tinbar? Toma iyegan oyede? Da, udo goi salen. Ekkene somadan noi. Upasok upasika agon. Sroddha gurinei somadan noi ekkene. Ekkene. Incoming.